Oke, jadi ceritanya ini kan hari libur saya ya guys, hari Sabtu. Jadi tiap hari Sabtu itu kita eh, schedule-nya pasti jalan-jalan di pantai. Dan hari ini kita jalan-jalannya di pantai dekat rumah aja. Itu Jembatan Marina namanya. Nanti aku pasang klipnya ya, dilihat ya guys. Oke. Ini namanya Jembatan Marina guys. Jembatan Marina bentar lagi itu ada kapal turis. Cantik banget. Jangan buang di laut, nggak boleh buang sampah di laut, dimarahin. Nggak bisa buang sampah, nanti didenda. Ya kan guys, jangan buang sampah sembarangan kalau di laut. Nanti laut kita nggak cantik. Oke, udah lihat kan? Nah, di video itu nggak sengaja ponakan aku mau buang sampah di laut. Tisu bekasnya ya. Terus untuk aku spontan aja guys, aku kasih tahu nggak bisa buang sampah di laut karena memang kan selain sampah dan apa aja, pokoknya mendingan nggak dibuang di laut deh, biar laut kita makin cantik dan terjaga kebersihannya. Oke Cindy, dilarang buang sampah di laut ya. Oke Indi, diingat ya. Jadi dilarang dan jangan pernah buang sampah di laut. Usahakan sampah plastik atau sampah apapun itu usahakan jangan dibuang di laut, terutama sampah plastik, untuk kebersihan dan kesehatan ikan-ikan laut kita. Oke? Bilang oke Indi. Oke? Oke guys. Oke deh. Wait. Kayaknya aku mesti keluar nih, mau beli sabun, terus mau beli aqua botol kecil untuk Cindy, untuk bekalnya nanti hari Senin ya. Hah? Enggak, dilarang tuh, kasih tahu temanmu jangan ambil itu air minumku, dilarang nanti. Kalau mau minum saja tapi jangan dibuang botolnya ya, ingatin dia. Ini juga kalau di sekolah kalau mau buang sampah nggak boleh buang sembarangan, jangan dibuang di lantai tapi harus dibuang di tong sampah toh. Ini ingat tuh ada tong sampah di sekolah tuh ya. Ingat. Pintar. Sejak dini anak kecil harus diajarkan bahwa membuang sampah di laut, membuang sampah sembarangan itu tidak bagus. Oke. Bye guys.